Deopani constituency angkang Karbi Rong Asar Amei ahin pen mei kepha. Pini Bornirja aklam along mei charipon Ajoy Sing Bey mephu Karbi Rong Asar Amei, chunbang Khorsing Terang Karbi Rong Asar Amei pensi mei athepi chaipon. Bangso amei kephapon nangkok lake kevangji Jangmipo niphai 19 arni Karbi Rong Asar Amei alir aron pen kapachunpon thekji aphan chingvai chingsaipon pado. Lapen bangso amei ardi dojot pen kapachunpon thekji aphan Basapi Amei ahin penta chetongdun. Lasi ansose Karbi Rong Asar Amei ajakong kachelongthuji aphan lapen mate manpeng heihui aputhak chethanpon. Bornirja pen Jetulson Terang, News 7 North East. Acha, kopi athe si nangtum pini bangso amei phai nangkok laso aputhak thekthini than tha. Oh, choro lo pini nanglitum media akhei atum aphan sitame choro kardom pini. Nelitum ladak Arnam Nangpi mate nong 24 Deopani ahavar along nelitum ladak Bordeka arong school ahem along nelitum bangso amei chepha nangkok ke, labangso amei ke Karbi Rong Asar lapen Basapi nelitum chingrumpet pensi nelitum bangso amei phaponlo. Pen laso amei alamthe athepi abang lahenlo, nelitum la ningkan asek nelitum mei pidoponji, lasi bangso amei pi aphansi nelitum pini chingvai chingsai amei doponlo. Lapen ke nelitum labangso amei pini joint standard mate chingrumpet amei kedopon along nelitum ladak Arnam Nangpi mate Deopani ahavar along nelitum kadokave Karbi Rong Asar Amei rong 76 do. Laso angbong pen nelitum pini achitim sose arong asar nelitum dak chetonglo. Pen kaprek atum pine kesiksak pen nangchetongde lason ta dokok tahai lo. Lasi pini nelitum la pini tarik 9 amei pen masi nelitum cherai ponthiplo. Nelitum Karbi Rong Asar Amei, havar amei pi kedoji non kevangji Jangmi achiklo tarik 19, 2022, ladak Nirja aklam alongsi nelitum bangso amei padoponji.